Pilipinas, mga tugang oras niya to alas 10:33. An oras hatod sa Indokang. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Downy. Bye-bye Bahayrus. Kahit sa pambahay with Downy. Revicon. Lakas katawan sa bagong labanan. Nescafe Original. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Uy, aram mo na daw ang bareta? Ano ito? O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makijaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Pakinggan natin si Mga tugang, good morning, good morning, good morning! Friday po ngayon, petsa 5 sa bulan kan Marso 2021. Ini po ang programang Aramon Yato. Kasi ako po ang sanong lingkod, Mardela daing iba salit sana. Pero tiyan. Inibanan po kita hanggang alas 12 nin pagkaunto sa mga istorya. Siyempre kasabay dyan ang bulos kan impormasyon na magaling sa luwas sa pagikan Mega Force Patrol. Nakatuwag niya sa presentasyong kang programang iningon niya na Biyernes. Yan po dyan sa 3rd District. Kading Jomar Bien o kaya kading Jimmy na salita. Sa 1st District, kading Jomar Bien. Yaman mga tugang sa Daraga area nakaprangkisa. Renz Luna ang tito ng Albay. Mantang dyan po sa Old Albay District. Kasabay niya ito dyan. Kasarabay po ang mga barangay sa southern part kan Legazpi. Yaon dyan si partner Alar Mario. Sa Legazpi Port District, Labas pong naglilimok-limok dyan, nag-iikot ng hanap ng mga istorya, ang babaeng walang pahinga, Ans Galero. At yun siyempre dyan po sa Regional Center Site, kasabay niya to si Luis Borsi Barcena The Flash. Para po sa mga impormasyon man, ang mga pangyayari sa Regional Center Site, kasabay na po sa mga barangay sa northern part ng Legazpi. Siyempre technical side, kasabay niya to mga tugang, si Ronald Baldo. Production Assistant Center niya po dyan ang kagandahan ng South. Kasabay niya ito mga tugang si Angel Mustaza. At siyempre katuwang tamaan sa DCGB Social Media Department. Tuya po ang IT, si Arvin at saka si Richard. Good morning po kabo sa mga kababayan, sa mga birthday celebrators. Happy birthday. Many returns of the day. More life, prosperity, and happiness. Good morning kay Sir Glenn. Kay ABP Glenn, good morning. At sa kabos po ng mga kababayan niya sa mga punong barangay sa bilog na probinsya Canalbay. Good morning, mga lokal na gobyerno. Good morning po sa Indo. And siyempre sa mga biyahero po tabi, sa mga drivers, sa mga sasakyan. I-check po yan. Tangani pong areglado kita. Hindi kita maging problema in kaso may checkpoint man. Okay? So, ingat po kita tabi, mga misis. Mga nag-preparase ng panguntuhan sa kunyan. Rikas-rikasan, todo na naman. Sarap-sarapan ng mapremyohan. Naglaray po, good morning sa mga kababayan niya to, Luzon, Visayas, Mindanao. Sa mga nakaantabay sa tuya sa DCGB News Online Facebook page. Sa tuyang YouTube channel, DCGB Legazpi.
at saka sa nakantabay sa DCGB Live app, sa mga cellphones po ninda, at saka siyempre sa mga nasa radyo, mga radio sets, di battery man as hindi kuryente. Good morning po. Saan man kamo sa mundo, ini po ang programang Aramon Nyato sa DCGB, dito po sa siyudad ng Legazpi. Good morning po giranay mga kababayan. Okay, so dire-diretso na po ang vaccination program kan gobyerno para labanan po mga tugang ang COVID-19. Kasod ma, very exciting at saka excited sa gabos. May mga nangirabo, may mga natakot, may mga naugma. Kan mag-ugpa mga tugang ang eroplano kan Philippine Airlines, digdi po sa Legazpi, bandang alas 10 nin aga, para ibaba mga tugang so nakaalukar digdi po sa syudad, sa probinsya, sa Bicol, na 12,000 na vials mga tugang kan Coronavac. Ito pong anti-COVID vaccine na ginibo kan Sinovac Pharmaceuticals. Okay? So, antimano, matapos na inventaryo diyan po sa cold storage facility kan Department of Health sa regional office, ibinahi tulos mga tugang sa alokasyon para sa first dose kan mga bakuna pasiring sa tulong ospital man duman po sa Camarines Sur. Matrayong po, successful na naibiyahe tulos as in na i-turn over sa mga personalized duman na isaray, and then ngunya na aga pinuna na mga tugang ang roll out kang pagbakuna. Sa BRTTH, mga tugang pinuna na kasubago. Igod yan na allocation na nasa 2,000, tingnan natin yung kodigo ko, baka di tayo magkamali, 2,292. Pero ang nagpalista yata nasa 1,000 lang. So hopefully, kan mahiling garon, ngunyan na nagpabarakuna na sa mga ito pong frontliners talaga, medical frontliners, baka maingganyan naman po sa iba na magpabakuna. Okay? Yan po yung Sinovac. And then, sa national scene, kasubang ginagabot naman po sa AstraZeneca. Pero pigaadalan pa na paano i-roll out sa AstraZeneca, kaya maghintay lang kayo. Ha? Kung aadalan na naman, ano ngaya? Pwede bang iturok na yan pong Sinovac sa mga senior citizens natin? And when will it be, mga tugang, mangyayari para sa mga senior citizens? Okay? Nasirip ko kasubago duman sa press briefing ni Secretary Roque na second quarter kan taon, most possibly baka mag-roll out naman ang bakuna para po sa sa mga senior citizens. Taday pwede ining Sinovac sa mga senior citizens, yung sobra sa 59 anyos. Day pwede. So, ilingon ta kung ining AstraZeneca pwede sa inda. At titingnan natin kung ano pang mga mangyayari sa mga masunod. No? Okay, so, puna niya ito ang rangkada ka mga istorya. Alin po dyan sa luwas. Nasa linya ng mga pag-iriba niya ito, mga tugang. This time, kunin natin ang report ni Ans Galero. Ans, good morning. Kumusta dyan? Yes, good morning, Sir Mar. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag manyatong bareta na kisabayan naman ngunyan, ang Albay District o kaya ang mga barangay sa Albay District may kinaraman sa lado ng turismo digdi sa syudad kan Legazpi. Ini matapos sa sarong bagong atraksyon ang nadiskubre kan mga Legazpeño maski nangani ang mga bako man taga digdi partikular na ining Pinarica View Park hindi sa barangay Pinarica syudad kan Legazpi. Okay. Susug sa mga impormasyong nakuha kan DCGB News kan mga nakalis na bulan pa sa ini na diskubre asin nagbukas sa publiko kung sa ini sarong magayon na pasara naman sa syudad kan Legazpi kung sa hibaba man sana ang entrance fee 20 pesos man sana daw ang entrance fee asin pwede kan digding puro paingalo magkaon asin kung ano pa man. Enot na nakipag-uron sa DCGB News ang DCGB News kay Legazpi City Tourism Officer Pita Pacres kung sa sinda bukas man ang nakaisipan o kaya bukas man ang sindang opisina para sa mga muya na magbukas ni na tourist destination o attraction sa tuyong syudad tangan daw na makatabang
sa pagbangon kan ekonomiya, dalan nga na isasaroan turismo kan sudad kan Legazpi sa mga tinamaan ni Maray kan epektong darakan COVID-19 pandemic. Sa ngunyan, tatawo naman ini, lalo na kung banggi dahilan sa mahihiling talaga ang view, kagayunan kan view kan sudad kan Legazpi, ang mga ilaw, asin iba pa. Ibang manigdinin mga nagtatinda, nin mga kakanon, siling nasanakan mga street foods, mga milkshake, pizza, asin iba pa. Pero daw sa turismo, makakatabang man ini sa ekonomiya sin pag-empleyo ka na nagkapira niya itong mga kapaligaspenyo, dahil sa iniman ang nagiging paagi tanganin na sinda, pagkaiguanin na diit na hanap buhay digdi sa Albay District. Ngayon, kumusta ang ang pasiorden diyan pagkabanggi? Asin siyempre ano ang paradahan diyan ka mga Bicolong mapasiring diyan? Yes, digdi tabi Sir Mar, igwaman digding alokadong parking space. Okay. E pagkabanggi kaya, date naman sana nag-aagi digdi going to Sorsogon o going to Daraga. And ang mga barangay officials kan barangay Pinarik, ayaw man pirmi nakabantay para mautog man giraray ining pasiorden. Pero kayan, api ko pagirumduman kang gobyerno lokal na dapat masunod man giraray digdian minimum health standards, lalo na ining mga aki pa o kaya mga hoven pang nagpapasiring dito sa lugar tayo. Iyan, napot tayo ta kung digdi nga ni sa may sa may boulevard, may nadaling hold up. How much more kunyaw niya sa itaas? Anong dapat na gibunta diyan? Yes, saro dyan sa mga concern na naiiling Sir Mark ang konseho, ang gobyerno lokal ining pailaw sa tinampo dahilan sa aminado man kita na nakaagi naman kita dyan na banggi, talagang madikluman ang lugar, pero medyo harani pa man ini sa sentro tabi sa Sir Mark ang barangay Pinarik, tabako man ini duman sa pinakaalangkaw pa, pag nagpasiring ka na duman sa alangkaw, iba naman attraction, iyon naman ining highlands na pinag-apon. 360-degree turnabout yan kan connotation pag sinabi mong Pinarik, tapukan yung basura. Nga nga dyan, pigsaralot niya kung ano-ano, bako. At least kung yan, may dudumanan ka na you can view the city, pagkatapos yung ambience na marayrahay ang pagmati, tamakahoy, as in hiling-hiling mamay yung volcano. Yes, and actually kan nagpasiring kita dyan kay Bang Mobile Unit, na ining pababang parte kan Pinarik View Park, mga miyembros kan na konseho and even ining mga residentes kan nasa bitan ng barangay, todo-todo naman ang paglinig kan mga pigagihan na tinampo dyan. Tanganin na bukusan na ining mismong view park na ini ang magiging tourist destination, tourist attraction, kundi pati mismo sa agihan manadanan. Tama, yung roads leading to tourist destinations dapat malinig. Yes, tama. Di ba? And saka saro pa yan sa alternatibong pigagihan kan mga kababayan tang nagbiyahe outside of the province of Albay. Yes, tama ka dyan na Sir Marta, may ilusot na ini pa dyan sa Sorsogon. And so mga mo yaman mapadali ang biyahe pasiring sa Banuan kan talaga, igwa naman diding lusot sa may barangay Estanda. Ayun, pag ako nagplano magpasiring dyan, ikang tourist guide ko ha. Yes! Yan. May iba nang ganda ko sa iyo. Iba ko si Angel. Automatic gusto lang mag-explore ng kasi kay puwaning mga tao ngunyan, itong pwede nang mapasyaran na ligtas. Yes, tama ka dyan. Lalo sa mga may medyo, sabi nga may dinaramdam mo niya na depression o anxiety, kay puwan niya ng espasyo. Yung mga lugar, kay puwan dyan talaga para makapag-isip-isip at maglibang. Okay. Nakapara kang relaxation tabi, Sir Mar. Patukad bagay ini nga parte para man duman sa mga legaspenyo na muyang mag-uro exercise, mag-jogging dyan, bukas man ini sa publiko. Ayun, okay. Very good. Yes, yan tabi, Sir Mar. Sa po yaman ng mga special na story dito sa Albay District, may kinaraman sa Lado kan Turismo. Ans Galero, TCG. Thank you very much. Magatudang yan po tabi. Congratulations po sa mga barangay officials ng Pinarik at saka yung sa may-ari ng lupa at saka may-ari ng Pinarik View Park. Salamat po sa another attraction po na yan and open din naman yung city para dyan and let us support each other para po sa mga sinang na endeavor to create employment, mapangat ng ekonomiya, and then sabi nga ni ka, matawan yung pagkakataon ng mga kababayan na makapamili kung saan sinda mas komportabling magdaman. Alright, nagdagdagan istorya, ano bang kita sa linya ni Paring Jimmy Nasalita sa 3rd District? Jim, good morning, Jim. Yes, salamat Mar, maraynaga sa mga parantabay, sa mga dagdag niya tong bareta, dahil easy ni Mayor Domingo Escoto Canawas kung ano ang rason sa likod kunata dahil nakaka-aprobar ni annual budget para sa 2021
ang sangguniang bayan kung kaya sangunyan reenacted budget ang pigpapataririk na pondo kan lokal na gobyerno. Iniyan sinabi kan alkalde kan UAS kung sa inan ibang membros kan konseho lalo na sa minority group nagsangguni o nagsurat na sa DILG Provincial Office para matawan si Danin Idia kung may violation ang sangguniang bayan sa sitwasyon na ini. Kung hilingon ang setup sa konseho, ang majority group tabi mahar, iyon sa kampo kan oposisyon. Mantangan minority, iyon sa administrasyon kada base, pinaguhururunan ng budget, gulping kulatilya rekisito ang pigahana, pag kaminsan, dahil pa nagkakaiguanin kurom, lalo na kunan agenda tungkol sa approval, kan annual budget. Susog sa alkalde nagalat sinda sa intervention kan provincial DILG maski reenacted budget natural may mga bagay na masasakripisyar kumpara kung may approved budget na. Idinagdag padigdi ni Mayor Escoto na more on legislative natura ka nasabing problema alagad ang tablada kay ni natural sa kabilugan kan operasyon kan lokal na gobyerno. Ano daw ano? Ta. So, para po kung ano ang rasyonal at identifikan sila na yun. Yan is violation ng basis local government. Meron na po kita sa DALG. Nagalat na lang po kami sa rasyonal sa provincial. Nagalat na po kami kitabang. Actually, nagagat kitabang. So, mga member man sa nakatsangkuling bayan. Hindi po ngayon ba ang administrative actually. So, although apektado po kita ganda budget ang bigong unang pero ang issue na isang bubol tayo po naman sa legislative. Okay, siyan tabi Mar. Nako. Ang problema, but kay Puan bagang ngunyan Very vital ang budget ngunyan na 2021 ta nagampang kita sa pandemya. Correct. So may mga portion dumanin pondo na para sa pagampang sa pandemya. No. Anong naisip daw kang majority ano? Dahil tapan na kukuan lado kan na majority ko na no ang rason ka ni. Pero ang kukuan man niya to na igwa man daanin mga requirements na pinagahanap, igahagad. Pero sabi ni Mayor baga sa interviewista niya to na okay na ngayon, nakapasar na, nakasumiter na ngayon kami kan mga requirements. Kung ngayon isip ko na no ang rason at delay ang action, paano mo sa approval kan budget? Sana pag ang tao ang Marso na baga? sana pag ang tao ang nakataya, gabos man sinda diyan anumpa na mga serbis sa banwa. Ang magkikinabang ka ang tao mang giraray sa programa baka. Correct. Ano daw ta siring ka ng sistema? Sa ibang munisipyo aros okay na dahil Yes, problema gari uwas naman sa may nahuring remedyo o kay aksyon manong o digdi sa annual budget. Ano mainit ang politika diyan? Bahala ng tao kan sitwasyon digdi. Abuna mo na ako magkuha kayo. Objective lang kita. Objective. Kita kikuha digdi. Basta na importante ko na digdi. So para sa intereses ka. No matter what political indifferences ko ta, pag ang interest kang banwa na nakataya, dapat sararo kita dyan. Correct. Di ba? Aha. Nangyayari. Daing kulor pula o puti o asul dyan. Oo. Pag abot sa serbisyo, dapat brio yan. Saro man ang sinumpaanin da eh. Masilbi. Correct. Ay, nako. Although legislative in nature bagay ni sabi kan alkalde, pero natural ang kabilogan na impakay ni sa operasyon kan lokal na gobyerno. Roger na. Yan tabi Mar mga dagdag na impormasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Jim. Mga dugang yan po ang rangkada ka mga istorya nato aliman sa 3rd District. Di matapos-tapos ang ang kurus-kusan dyan sa uwas. O naipit na yung mga kababayan natin, baka pwede pag-isip-isipan tapo yan, ha? Kung dito masanang duro diferensya na, tataday pa nito pagkasararuan para sa kabusmanan, di ba? Bueno, pinabalik? Si Ange? May update ba ngayon ng COVID? Mayroon bang report ngayon sa COVID, ha? Alamin natin kay Ange Galaro. Ange, please come in, Ange. Sandali, ha? Wala? Hello? Yes, go ahead. Yes, Sir Mara, nagbalik lang kita ta nagluwas na ining update kan COVID-19 sa Kabikolan. 18 ngunyan ang naidagdag sa bilog na rehiyon. 18, ha? Yes. As in 1/8? 1/8.
Ang nangyari. Mga taga sa Indaw. Apera kan 18 iba pagitan duwang bagong fatality. Nako. Ay pangyari adi. Mamundo Inotot man na, na Sir Mar, pangyayari. ining, ining kaso ng COVID-19, apat ang sa Albay. Apat. Yes, duwaan sa Daraga, Intigsaroan, Legazpi, and Piudoran. Uy, gano'n naman sa Piduran. Yes, nakabalik na naman. Ayan. Duwa sa Daraga. Saro sa Ligaspi. Pero sa Piudoran. Saro sa Piduran. Roger. Okay, sige. Apera kayan, duwa man ang nairehistro sa Pili Camarines Sur, 5 sa Catanduanes, partikular na ang 3 sa Virac, Oo. Tigsaroan, Bato, asin Karamuran, 3 sa Kawayan, Masbate, asin 4 sa Sorsogon, partikular na ining Tigsararo sa Sorsogon City, Barcelona, Irosin, asin Matnog. Kung babasaran na naman ang datos kan DOH Bicol, may kinaraman sa COVID-19 fatality tango niya na paggaldaw. Oh. Duwa ini, saro kaya niyang sa probinsya Kanalbay. Mhm. Although ade pa naaaraman kung saan naman ining lokal na gobyerno, mantang saro man ang sa probinsya kan Sorsogon. Ayun, nariparo ta. Nagbaba ang bilang kang dating pirming highest na Camarinesura. Yes, medyo nagbababa ta. Ang Sorsogon mo niyan ang nagratatarangko naman. Tama. Pirang aldaw na dako lang Sorsogon, ano? Tapos kung manutranda, Sir Mar, so nagasiting pirming halangkawon, wala na minsan may nai-record. Yes, so baka na ano na nag-epekto na sa mga estilo duman ni Mayor Ligasyon. Yes, tama. Okay. So sa ganyan, Sir Mar, ang total na kaso kan COVID-19, 4,877, ang aktibong kaso 453. Naglalay sa tabi, Sir Mar, ang pinakabagong detalles kan COVID-19 sa Kabicolan, ang Escalero, DCG. Thank you very much, Hans. O, ingat po tabi ka ma. Yan po ang COVID update natin. Apat na naman sa Albay. Ingat lang po tabi. COVID is a dangerous thing. Love your life. Huwag pasaway. Nobody gets sick with COVID no more. Kung tayo'y mag-iingat sa ating buhay. Nobody gets too much hurt anymore. Wag sanang mga away at wag pasaway. Sa kalsada, kung pakalat-kalat ka, mag-face mask ka, mag-face shield ka, nang hindi ka mahawa. Love your life, Love your life. stay ka lang muna sa bahay, sumulat ka lang, you'll never die. COVID is a dangerous thing. Pag nahawa ka, kawawa ka, at pamilya mo'y madamay pa. Ayan, tabi para naman sa mga kababayan niya to, sa Giraray po, mag-ingat kita tabi. Maski sabi baga kan mga eksperto ta kasubago, maski may bakuna na, mga tugang dapat na yaon mang Giraray ang satuya po na pagsunod sa ito pong pigapod niya tong minimum health standards. Pagsulog ng face mask, pagsulog ng face shield, distansya amigo nin at least sarong metro sa ibang tao, day magparalaog sa kulob na lugar, tapos magugas permining kamot, tangani po na maging areglado, day magparahiling sa mga bako ang magbasa, nin bako mga rekonosidong resources, mga tugang except sa Department of Health o kaya sa WHO para po magiyang kita nin tama. Okay. Magbabalik po kami sa mga istorya. As in, pagkatapos kan news break, ang iba pa niya itong mga pangyayari. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Experience Converge, pure fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1,500 for 25 Mbps. Fiber X 2,500 for 75 Mbps. Fiber X 3,500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4,500
500 for 300 Mbps and Fiber Extreme 7000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge IBIZ for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Sa bulugan payo asin kalintura, ang biogesic, maaasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Inaalagaan, pinoprotektahan. Ibibigay mo sa kanila ang lahat. Pero madalas, mahal ang magmahal. Mahal na kasi ang ibang gamot. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Dahil para sa RightMed, di dapat mahal ang magmahal. Para sa lahat, gamot na maaasahan. Di kalidad na, abot kaya pa. Kayang araw-arawin. Kaya ang iba't ibang sakit. Dahil ang RightMed, para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Oratio Imperata sa paglikay sa COVID-19. Diyos na samuyang Ama, minarulo kami sa imo, daraan sa muyang pangangaipo, tanganing hagadon na ilikay kami sa COVID-19 na nagbawi nin mga buhay asin kadakol ang apektaran. Warasan sa muya ang sa imong grasya, sa mga yaon sa pag-adal kan kabilugan asing ginikanan kay ning virus asing kasabay na helang. Siring man ang paglakop asin pag-ulakit kay ni. Antabayi ang mga kamot asin pag-isip kan mga ekspertong mediko na maglingkod sa mga naghihelang na may matibay na kaaraman, siring man pagkaherak. Asin ang mga gobyerno, asin pribadong mga ahensya na dapat hanapon ang bulong asin solusyon sa epidemyang ini. Ipinapamigbinya mo ang gabos na mga naulakitan na sinda marahay mantulos. Tawan sa muya ang grasya na maging uwa para sa karahayan kan gabos, siring man magtabang sa gabos na nasa kaurasaan. Ininahagad niya mo, huli kay Jesucristong kagurangnan sa imong aki, na bubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Santa Maria, tabang sa gabos na Kristyano, ipamibi mo kami. San Rafael, Arkanghel, ipamibi mo kami. San Roque, ipamibi mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipamibi mo kami. San Pedro Calungsod, ipamibi mo kami. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 11:03. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras.
Siniguro kan Palasyo Malacanang na supisyente ang supply ng tubig sa Metro Manila sa nagaadang-adang na tag-init. Sigun kay Cabinet Secretary Carlo Alexi Nograles, siniguro mismo kan Metropolitan Water Works and Sewerage System o MWSS na warang mangyayaring water shortage o kakulungan ng supply ng tubig dahil may subastanteng supply para sa Metro Manila. Katakod kay ni, sinabi ni Nograles na padagos pa man giraray ang paghiro kan gobyerno para maparehas ang water supply infrastructure projects kan MWS para masiguro ang marahay na supply ng tubig. Yan ang pangalas 11 bareta, haligdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Alaxan FR. Alaxan FR ay ibuprofen and paracetamol. Alaxan FR. Panalo sa bilis. Panalo sa laban. Alaxan FR. Gin Kapitan. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. RightMed. Isang pangalan sa gamot na kailangan. Coffee Mate Original. Coffee Mate. Bring out the best in your coffee. Coffee Mate. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Coca-Cola. Sarap pag magkasama. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Sa indong nadamo ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas at lambingan kay misis? Eh di mag-Maxfit! Sa Maxfit, nakatres ka! Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardela. Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Bahala na. Yan, post mo yan, te. Post mo yan, bro. Pray until something happens. Ano? Para po naman sa mga kababayan ta. Digdi po na nag-antabay. And naman po sa mga nasa DCGB News Online Facebook page. Good morning po sa Indo. Salamat po sa padagos pong pagantabay. Hello kay Rosemary Magalon, Abion, maray na aga po. Siring man si Pa El Espirito. Good morning, Papa Mar, watching from Lapu-Lapu. Ayan, good morning po sa imo. And then si Daniel Tupal, magandang morning man po dyan sa barangay Caruela, Castilla, Sorsogon, sa pangunguna ni Kapitan Mariano Lorica Jr. Maray na aga man po dyan sa Bicol from Batangas po ini. Sabi ni Daniel Tupal. Okay? O bueno, dagdagan na po mga istorya alin po dyan sa luwas. Binabalik. At ang pag-iriba from 3rd District, karing Jimmy na salita ng salinya. Game, let's come in, game. Ay, nawara. Naputol si Jim. Yan, sarili lang po. Tawag na lang ulit. Okay? Para po naman sa mga kababayan ta. Alright. O, iyon na po yan, tabi. Ano nga, ma-lockdown? Kamu daw nagbakuna na nga, ma-lockdown pa eh. Kaya ni makabuilo na kita. Okay, balikan tapos si Jimmy. Jim, plus kami, Jim. Yes, salamat, Mar. Preskong bareta, ikinabigla kan mga taga-uwas. Ang pagbalyonin rehistro sa COMELEC. Oh. Kan sarong board member digdi sa 3rd District. Former Mayor kan Piodoran ngunya nagbalyo na sa uwas. Former Mayor kan Piodoran. Ang barangay na residensyang pigamit niya iyo an ila Orsor. Okay. Kung si isa ini si board member Dante Arandia. Si board member Dante. Oho. Ang nagtataririk sa isip mo niyan kan publiko, digdi sa uwas, ano-ano beto o rason sa likodan kung nata nagbalyo ini, nin istaran o rehistro sa ibong kan madali naan eleksyon. Sango niya nali na mismo sa mga tao ang bana-bana kung sa'y nabibilog ang pagtubod dabi Mar, tumbok ka ini ang pagdalagan sa pwestong alkalde. May residensya si Dan? Igwa. Ayun, wala mong problema pala. Oo, si board member Dante Arandia, incumbent board member, sangguniang Panlalawigan, kung saan konsiderado naman ining batikan, kung matatandaan, lumaynaban bagay ni kaito,
kargong congressman kalaban ni ex-congressman Ando Gonzales, alagad mo niya na pagaraman na nagpaaram ini sa dating congressman kan 3rd District na siya madalagan bilang mayor sa Banuan Kanuwas, si Pag, approve. Approve. Ah. Kaya mo niya nagluluwas posible, 3 o 4 na mga personan pwedeng magrelaban-laban sa kargong mayor sa Banuan Kanuwas. Oh. Yaw dyan natural si re-electionista Mayor Domingo Escoto. Lataw naman ang pangaran ni Vice Mayor Rene Raro. Lataw na ang ngaran ngo niya ni Board Member Dante Arandia. And igwapanin sarong pangaran dahil lang nung nabanggiton. Dahil pa man nakakaulay o nakukuha na lado kaine. Basta tulo, Kumpirmado na. lataw na ngunyan, ang mga pangaran digdi sa Banuan Kanuwas dahil na ini manigaran tabi Mar na talagang nagrarani na parani Namamarang na. Parong pa namamarong na talagang maray maspon sa Banuan Kan Pulangi natawo naman bagaan pangaran ni Cap Nonoy ABC Federation President Adrian Salceda. Digdis iyo man ito ang pwedeng katapat ni Mayor incumbent kan na Pulangi, Andy Maris Cotes, dahil na ibang naglulutaw, then digdi sa Banuan Kan Uwas, iyo naman ini, Escoto, Raro, Arandia, Tabimar. Iyon. So ibang mga munisipyo, pagtataga-luway-luwayan, tanaman Pero, ko na sa Ginubatan may bagong nadang ko? Iguana Abogado? Piñaplor ito. Piñaplor. Pero dahil pa man kita indirektamente konfirmasyonali sa mga taong iyan, dahil pa man nakukuhaan sa indang mga pahayag. Di ang makandidato dyan sa Ginubatan, tugang ni Mayora. Dr. Elinita Ungho Coabirin. Konfirmado na yan. Aside from the Tora, pakita na iba pang pangaranan. Randy Gata? Oho. Ama pa ito si Randy? Ano? Makandidato na si Randy? Masabi niya, makandidato siya. Yun. Oo, sige. Pamilya Garcia and Palabrica, ang sabi, nasa team unity ni Tabi Mar. Duman ini sa kompwesto ni Dr. Elinita Ungho Coabirin. Sa Flores? Wara, daing naglulutaw. Oo. Pero may kagawad na Flores diyan baga? Pa-out na ito si Kagawad ano na nga nis pangalan ni Kagawad basta si Kagawad Flores. Out na pala. Di pwede magsagat na. An masalina saya. So agum niya aki next Mayor Waning Garcia si Dr. Tisay Flores. Dr. Tisay Garcia Flores. Roger. Si Kagawad Chino Garcia, Vice Mayor. Vice Mayor si Kagawad Chino. Yan kung dahil na mga changes pagabot kan panahon. Ayun, okay. Okay? So yan Tabi Mar. Ang sa tayo mga dagdag na informasyon, may relasyon sa ngaranin politika, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much. Nagupo na naman ang pastime ng mga Pilipino. Pero bago na mag-rehistro muna kamo. Tanganing makapag-participar kamo. Tabi, ayan na. Bukas ang COMELEC po Martes hanggang Sabado. May mga registration bagas in the 8 to 5. Except Monday, pag Lunes, nagdi-disinfect po siya na kasi ng opisina. Ayan. First things first, for you to participate sa May 2022 election is mag-rehistro ka mo. So mga ma-18 sa Mayo 2022, di ba? Magparehistro. So mga naglipat ng residensya, asin gustong magbalyo nin rehistro, pwede na po yung gibon yan. Mapakurihir ka na apelyido, tanagagom na, iyan, pwede na nung po yan. Tangani po na areglado pag May 2022, makaparticipar ka mo mga tugang sa
presidential and local election. Mapili nin presidente, vice-presidente, 12 senador, mga kongresista sa distrito, mga kongresista sa party list, di ba? Pagkatapos, mga lokal na opisyal from congressman sa distrito, mga gobernador, mga board members, tapos alkalde, vice-alkalde, vice governor papalan, pagkatapos sa mga kagawad, kanbanwaan. So yan ang mga pagpreparan. So dakol na ang mga nag-oposisyon po ngunyan, bala na kamo. Bala na kamo magpili. Sana itong nangyaring COVID, nakapag-isip na kayo. Who are mga tugang, those people responsible of your needs during the times na nasa estado ka maning uncertainties. Di ba? Ayan. Okay? So yan tabi, ang mga updates ngunyan, may nagkakapira na po mga banwaan na naglilinaw na kung sisian mga maharampangan na naman. Okay? And sana, after kang kang eleksyon, baralik lang kita sa dati. O di ang problema tataan eleksyon nagiging naging dalan para maging ma-divide ang mga kababayan ta. Di ba? Hanggang di dara ninda yan, di dibdib ninda hanggang sa pag-aktor na ninda kan trabaho. Yugo-yugo mo. Tingnan nyo anong nangyayari na ngayon sa UAS. Pasanaran ninda tabi mga boseng. Yung budget ng tangayang magamit na nindo. Huwag nating ilagay sa alanganin yung interest kang mga kababayan ta just because we are on the majority or we are on the minority or we are on the other side of the fence kang administrasyon. Sana ang satuya na pag-aksyon ngunyan yung para sa gabos, di ba? O yan, ang politika, sarong aldaw sa nangayayan. Pagkatapos ang birilangan, ay di, balik kita sa dati ngaya. Tarabangan giraray. O, pag ma-eleksyon naman, baranga naman. Kundi sa Pilipinas, iba man. Magpuon sa plano pa sana na mga kandidato ka, hanggang sa namarkahan ka, kalabang ka na. Sus Mariusip. Sana ho mabago na yung mga sistema natin at nang umabanti na kita. Di ba? Okay, di. Kadakol na ng mga nagtataram na ngaya kasararo kita, magkaburunyog. Pero pag abot kang oras, waragas. Okay. Di, duman po sa mga kababayan nga to, kadakol po ini na mga naghapot, manangod sa bakuna. O yan, nasa sa Indo pwede man napigipirit. Diba? Pero sangon niya po tabi, relax lang kamo dyan because ang piginot ko niya napigubakunahan, mga tugang, sa mga medical health workers. Kasi yan ang nasa priority list kan vaccination program kang gobyerno. Na inaprubaran man yan, mga tugang kan WHO. Ang sabi kan WHO, dapat ngaya na magsunod ang Pilipinas sa priority list. Otherwise, pag napatunayan na may mga pigpapaboran na mga nasa pwesto, ano pa man na tao, outside of itong sektor kang health workers, baka ngaya mawara sa oportunidad na matawan ng bakuna ang Pilipinas halis sa COVAX facility. Kaya baka sa DOS, nag-iimbestigar mo niyan, sisay ngaya ito ngaya ng mga sarawong-sawong. Tayang palan nga ni, kaya may listahan ta. Aram na ngayang kulangan ang bakuna para sa health workers. Nagsiringit pa. Iyan po tabi. Kaya baka naramdaman doon si Mayor Isko. Si Mayor Isko Moreno kan mag-roll out ang vaccination program ninda, naging testigo sana siya. Kanina po nga na merda ka nagpabakuna as much ngayon as I would like to. Pero ngayon dahil kita sa lista, ang priority ngayon sa mga medical health workers. So vice mayor niya na sarong na doktor, nagpabakuna, ta frontliner ngayon. Ayun, pero the rest dahi. Okay? So iba man, nagpabakuna daw, ta nga ni maka-impluensya,
kan sa mga constituentes. Ano naman po yan? Abangan tayo mga development yan. Tama ba o mali? Lalo pa rin Jomar Viana sa linya. Alin po dyan sa First District. Pwede. Marina Odto na tabi. Please come in. Salamat tadi Marina Utuman, Marina Utu sa mga parantabay, 200 na mga residentes ang inisyal na papatugdukan ni harong kan lokal na gobyerno kan Tabaco bilang parte sa kan relocation project kan syudad. Ini ang kinumpirmar ni Mayor Crisel Akman Luistro sa pagsasabi na ang National Housing Authority iyuan mapatugdok nin 2,000 na mga residensya sa manlain-lain na relocation site sa syudad kan Tabaco alagad sa primerong rangkada 200 sa nanguna. Dahil lang kay ni ang Urban and Rural Poor Affairs Office kan syudad kan Tabaco iyo ana nagkondusir na kan screening duman sa primerong 200 na mga residentes kan o pamilya kan syudad kan Tabaco na kinakaipuhan ang gad na irilokar. So iba nga ni dahil naman duman talaga sa saindang lugar ta nagkadarali na kan bagyo sa saindang residensya sinangungupahan na sa nanguna. Ang mga prioridad susugod sa alkalde na pinag-i-screening na ngunyan iyo ang mga yaon ng gad sa mga lugar na bawal dahil na gad pwede isaran dahil lang sa pag minaoran rimate tulo sa ang saindang mga residensya lalo na pag minabaha. Ang Okay. ibadigdi iyo ang naka-star mismo sa laog kan mga salog. Ito baga pa din sa mga urisla sa salog. Iturugdukan kay Harong. I-relocate ito. So iba nga ni, daray naman dumantay nararod na suwarong ninda. Beneficiaryo ito kan programa kan National Housing Authority asin kan lokal na gobyerno kan Tabaco. And instruksyonan man kan alkalde ang kabos ng mga barangay opisyal na sigurado na dahil nakimakabalik ka duman sa mga lugar na pikpaharalian kan mga residentes tangani na daina naman problema ang syudad sa iyang sinabi na ang mga lugar na hinalian ng residentes maski may makalusot magkusog-kibot na magtugdok daina sinda liwat na magiging beneficiary in kaso magkaigwagirari nin housing, relocation and housing project ang lokal na gobyerno kan Tabaco. Katakot kan bagay na ini, sinabi kan na alkalde duman sa mga nagguhuna na sinda dapat kwalipikado rin sa primerong 200 na mga residentes makipag-coordinar na sana sa Urban and Rural Poor Affairs Office ngayon sa may 5th floor o 4th floor ata yung kan City Hall. Hilingon ang lista kung kasabay sinda kunda magpaliwanag kung nga to dapat isabay ang mga naunang na persona. Pero inasigurar ka na alkalde na makumasa na 200 yan kundi 2,000. Kaya lang pigdidit pa kan gobyerno. Ining 200 may lugar na kung saan sinda irelokar? Iba-iba ang relocation site sabi pa din. Okay. So ipoprorate sinda kung saan man. Igwang sa San Vicente, may sa Kabangan, may sa Salvacion. Depende pa rin kung sa sinday buburog ta kata. Dahil ko lang na-specific. Waga sinday pa rin. Tapos sa isla, igwang binakal ng o nasa pag-negosyar pa gayo dito na 8 hektaryas na daga sa isla para naman ito duman sa mga residentes na nasa baybayon na pag minabagyo iarano ng arong. Roger, ayun, tama yan. Tanganin na dahil magpara-ibakwar asin magamit kang gobyerno ang resources sa ibang bagay. Roger, okay. Yan pa ang report, Jomar Vian, DCGB. Thank you very much. Yan po ang mga development dyan sa First District ng Albay, particular sa Tabaco. Ang gibo na ng mga lakdang kalokal na gobyerno para po marilokar ang mga ito pong nasa delikadong mga lugar. Tanganin na kada besing kwando, may maraot na panon, na magpara-ibakwar. So iba, naranod na sa arong. So alion sa delantera ng peligro, tangani po na maging ariglado na ang pamumuhay. Right? Bueno, lumang kita sa linya mga tugang ni partner Alar Mario.
Yan sa Albay District. Sa southern part ka mga barangay sa Legazpi. Padi! Partner! Marina Udto na! Let's go in! Marina Udto na, mas lalo pang nagigos ko niyan. Ang mga intelligence operatives kan Philippine National Police digdi sa bilog na probinsya kan Albay. Ini ang nagluwas sa informasyon nali sa opisina ni Police Colonel Arnold Santiago, ang Provincial Director kan Albay PNP, pagkatapos na nakasakote na sinda ni na maabot 98 na mga wanted persons sa kasuguan ni Colonel Santiago na arreston na may pending na mandamiento de aresto digdi sa bilog na probinsya kan Albay. Sa Rocayan ang naaresto na wanted sa provincial level, anom sa municipal level, asin igwa pang maabot 89 na mga ibang pang wanted persons na nag-asarakote ini kan mga intelligence operatives dahil kan padagos indang pagigos ngunyan. Yan lakdang na yan. Parte naman kan bigibong lakdang kan Philippine National Police para sigurohon ang maray na pasyo din kan Albay. Along-lalo na ngunyan na nanonotaran ang pag-iinit kan sitwasyon. Along-lalo na sa mga rayong barangay kung kaya yaon ang sa indang pagmaliugot na mamonitor ang sitwasyon kan palibot ini mga wanted persons sa ini tangani na maiwasan ang mga kriminalidad sa kapalibutan kasabay naman ang mga nangyayari na may relasyon sa insurgency dahil anta pigalauman na lalong mag-iinit ini lalo pa ngunyan narani naman ang eleksyon dahil nga ni kan mga inot ng nangyaring insidente sa mga rayong barangay. Kaya sa ngunyan ang mga intelligence operatives kan PNP talagang doble sa pag-iigos kan sa indang mga kanya-kanyang trabaho. Yan partner ang impormasyong panig di sa luwas. Alarmario, DCGB. Thank you very much. Yan po, salamat sa kapulisan, sa experts po ng mga dakop sa mga may paninimbagan po sa lake. Alright, duman po sa mga kababayan niya to. Good morning kay Joel Barameda. Oy, condolence pala ang partner sa pagkagadaan mga tugang ni Salvador Yanson, no? Bayaw ini ni Joel Barameda ni partner. Okay? Condolence po tabi sa family. And good morning na lang kay Tia Maming asin sa bilog na tropa. Okay? Iyan. Diyan po sa Bakakay. Good morning po sa Indogabos. Alright? O bueno, mga tugang, Papa Mar, okay ba yung bakuna? Ang yari, ano bang pagdududa nindo? Grabe. Igpaliwanag na ka mga eksperto, tano. Okay. Anyway, kasod ba, kung narunduman po nindo, kan magabot sa bakuna, nagkaigwanin, kumbaga pang papaliwanag ang mga opisyalista kang Department of Health. Di ba? Lalong-lalo na, itong mga kaaditan na pigbabaraba, pigtatapok, kan mga itong nasa level 2 hospitals sa Bicol Region na dahil pa nakaka-receive kang bakuna. Sabi po kan sa tuyang Assistant Regional Director na si Dr. Ferchito Abilino na pag-abot mga tugang kay itong 12,000 na Sinovac vaccine, dapat ngayon na di matakot ini ngaya inactivated vaccine ang bakunang gibo kan Sinovac. Masabi yun, sugod na virus ini. Gada na virus ang laog, pero may kakayanan mga tugang na ano yan, makadepensa. Yan.
nakakapag-produsir mga tugang ning antibody na makakatabang na malabanan ng helang. Tapos, day matakot ngayata, gada na virus ini, day man ini, nin kakayanan na makaulakit. O, tayo baga so, yung mga agam-agam kang iba. Sabi po ni Dr. Abilino, ni Sir Perchito, maski nga baba ang efficacy rate na nagluwas sa clinical trials, pero nagtauman nga inining 100% proteksyon, tanganing dai magkaigwanin malala na epekto in kaso magkahelang. Okay? So maski si Ma'am Linda Kasubago, normal sana an magubag ang lugar na binakunahan, siling kan pagpa-immunize sa mga umbuita. Ini pa anong Sinovac, mga tugang, ang sabi baga ni Dr. Billen na ginibo mga tugang na ang ginamit so lumang sistema, yung tradisyonal na sistema kang pag-ibo ng bakuna. Bakong araw kan iba na itong messenger RNA na iba yung platform na ginamit bago. No? So, iba ang epekto, adverse effect na namati ang kanibang natudukan. So, ini, traditional nga ini, and sabi ninda, arog sa nakayan ang mga mamamatian. So, amping ko ba kunaan po ngunyan, so mga kababayan niya to na mga medical frontliners. Pag natapos na po iyan, under duman sa listahan mga tugang kan mga priority na tutudukan, ang masunod po kayan mga tugang, so mga indigent na senior citizen. Di ba? Tangani ngayon na masiguro mga tugang na day maulakitan ng mga ini, vulnerable sector ngaya ini sa mga siring ka na kahilangan. Okay? So, babakunahan sinda. Pagkabakunay, kaya po ng mga pobreng senior citizens, kasi sa mga pobreng nato mga kababayan, sa mga senior citizens naman na medyo may kaya. And then, mga tugang sa ibang essential workers. Kita nga ni, naldura mga kita sa lista, maalat kita kang panahon na kita pwede nang bakunahan. First things first, tabate, ito may warning na nga ni sa WHO. Magsunod nga kamo sa kunya nata. Baka nga mawara sa Indo ang oportunidad dali dyan sa COVAX facility, marimati ka mo. Yeah. Mga tugang 11:31 in the morning. An oras hatod sa Indokang Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Red Horse Extra Strong. Ito ang tama. Surf Powder. New Surf Powder with Active Clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. Singgaling ng mamahaling panlaba, pero di mamahalin. Now with 50% more, pa mega laki, mega galing, mega wais. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Revicon, lakas katawan sa bagong labanan. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Nako, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Tabs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-Diet Tabs ka para hindi na dying inside. Diet Tabs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Tabs. If symptoms persist, consult your doctor. Naaalala mo pa ba yung sinabi sa'yo ng best friend mo na... Ang tagal na nating best friends. Can we be more than friends? Wow! Ang sarap balikan! Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo.
Get free extra rice when you dine in from 11 a.m. to 2 p.m. and 5 p.m. to 8 p.m. till April 15, 2021 for GTI Fairtrade permit number FTEB 114574 series of 2021. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Halika na sa pinakamura. Panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Kaping swak sa iyong panlasa? Mixton Herbal Coffee. Ito ay may 10 sangkap na may maraming benepisyo sa ating kalusugan. Maganda para sa mga problema sa respiratory at prostate problem. Kaya naman sadyang ang kaping ito ay hindi lang siksik sa sustansya, kundi tiyak din sa swak ng inyong panlasa. Mixton Herbal Coffee. Ang kaping para sa lahat. DocF Mixed Coffee, Immune Booster, Anti-Constipation. DocF Mixed Coffee, ang kaping para sa lahat. Available at Shopee and Lazada. Cash on delivery. Para sa mas malaking diskwento, mag-login lang sa www.thebigc.org. The Big C Card na tayo! Also available, DocF Mixed Capsule, the natural sex enhancer. DocF Fulvic Minerals Plus Malunggay Capsule and DocF Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. Mabibili na rin sa inyong mga suking butika. Ang Doc Alternativo, The Big C Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. Kahit malupit ang biyahe ng buhay, di natitinag, dire-diretso lang. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan. Dami ng solusyon na subukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan. Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Dahil gusto ko, tapos ang laban. Isang Alaksan FR lang. Aray pero di bibigay. Pahid-pahid pa ba? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan. Isang Alaksan FR. Tapos ang laban. Huwag patalo sa aray. Sa 8 pesos SRP lang, may Alaksan FR ka na. Tapos ang iba't ibang sakit ng katawan. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardela. Alright, mga to, balik po kita sa programa.
Princess! Magluwag na! Taod to na! Sinarap-sarap na para ma-premiuhan. Bata Biyernes ko niyan. Ay mga mister! Na makarapit dyan, mawapon pang huli, diretso sa araw nga. Yan naman. Alright, bueno, mga kapatid, diretso na po kita sa mga istorya niya ito kunya po na pagkaaga, ha? Duman po sa mga kababayan niya to, mag-ingat po sa kalayo, ha? Iyo po yan, mga tugang, ang ano, iyo yan ang sabi nga ni magkunyan, magkaraon kita ning tama. Magkaraon nga ning tama. Dapat makusog pirmi itong resistensya, dipisil na. Iyan, magpakusog ng resistensya. Dahil man kayo po na masiraman ng pagkaon mo, kundi pwede man po yan na kunyan sana. So mga nabaro-baro ta dyan sa mga natadda. Yan pinaka-importante dyan. Na sa pagkakataon po na ni, sabi nga ni Kayan, dapat diskarte para dahil magulpi. Di ba? Maggibo ning paagi para makadilensya kita ning ning pantanom ng pagkaon tata. Yun na po ang pinaka-the best na niya itong gibuhon mo niyang pong panahon. Ha? Alright, o duman sa mga taga-Bagantabay niya to, mari para mo niyan sa mga barangay. May mga pagbabago, ha. Ikaw ang nagbuburugtak ng arko, Angel. May arko. Tapos ginamit sa mga sa soft drinks. Giniribo mga tugang na environment friendly na mga tanuman o pots. Dinisenyohan, ginupit-gupit, pagkatapos pininturahan ng makukolor. Ibinarugtak mga tugang sa agihan. May tanom. Both ornamental and, sabi nga ni kan, gulayon. Parte kang programa mga tugang kan provincial government. Sabi ko nga, sana kahit walang contest imantin na rin po ang diretso na tangani po na ang pagkaon ta day po day mawara. Iyang baga dapat nga pag mga ipuka ning kakanon mo, bako sa merkado ang dalagan mo, kundi dyan sa natad mo. O kaya sa likod, backyard. Or pwede man dyan sa laog mismo ka narong nindo. At may mga gulayon po niya na pwede mong itanom maski sa laog kang arong. Kaya po sana naaramon ta po yan. Kadakol na mga teknolohiya mo yan, bago pong sistema, kama pagtatanom, you don't need a vast tract of lands, mga tugang, para lang makaproducer ka kang pagkaon mo. Kaya po sana naman dyan igos. Magigos, nga ning day magtios. Day magginugak, nga ning day matigbak. Yan na, ang dapat kasi kaso ka mga kabarangay na to. Alright, ngunyan pong taon, o kaya ngunyan na bulan, padagos po ang pangapunan kan Bureau of Fire Protection na makisumaro kita na isalbar ang satuyang propiedad, ang satuyang buhay as in propiedad. Save lives and properties against mga tugang sulo, yung kasulo against fire. Base po sa indang mga pag-aadal, talagang may mga kababayan kita, despite of the warnings, talagang nakakaigo po ni mga pagkasulo. So, yan ang pangapuda na sabi nga ni, naglangkaw sa nagkapira po mga lugar itong mga fire incidents, and kadaklan, mga tugang, kan kausa kan mga pagkasulo, hiyo po itong upos ng sigarilyo nga nawalat o day napalasok o kaya binarabad sana. Tapos mga bakong tamang koneksyon ng kuryente or minsan mga tugang gasera
or kandila, yung open flame na tinatawag natin. Okay? Yan ang panginot na kausa ka mga insidente po ninsulo. And accordingly, sa Bicol, mga tugang, ang sa Bicol, based on records sa structural fire, yun sa mga harong, harong, mga factory, opisina, kan 2020, mga tugang, 24 ang insidente na nai-record kang Bureau of Fire Protection sa Kabikolan. Compared to March 2019 na 19. Okay? Tapos, may saro na nasulo na storage. Duwang educational, eskwelanin may sarong place of assembly, asin may 4 na miscellaneous. So, all in all, 36 na insidente po ning kasulo kan 2020. Nagwalat po ning danyos, kasabay po ning mga, iguaning itong forest fire, 5. May motor vehicle na 4. All in all, ang damage nasa 11,771,084 pesos. O yan po tabi Tapag nasulo baga, yan po ang kawawa ka. Gabos na pinag-ipon-ipunan mo, mga tugang, sinsilyo. Di ba? Maray pa nga bagyo, tamas kita ko kaldero, mawalat sa imo, pero pag sulo, ubos, gabos. Di ba? Walang matitira. Okay, so, ano ngayaan mga, yung kausa, ayan, March 2020, 12, ang kausa dahil po sa electrical connection. 4 ang dahil sa electrical appliances, saro sa spontaneous combustion, bigla na lang luminaad. Tapos 10 na napabayaan mga tugang na kalan o cooking stove. Yan. Igwama na tulo na dahil mga tugang sa open flame o itong gasera. Okay? Tapos flammable liquid, tulo, 10 na iba pa. So, all in all, 45. Yung, yung total na mga iba-ibang kausa. Kan insidente po ning mga klase po ning kalayo na pinagrespondihan. Ayan, po tabi Grabe, Iyo po yan ang mga, maray na lang may daying nagagadaan ng mga firefighters sa paglaban po ng kasulo. Pero still, may na-record. Last year, walang na-record na namatay. Very good yan. So, yan po ang pangapudan na sana po, bantayan takimaray. Alam, mga electrical connections natin, ipakunyantayan. Ipa-hiling tayan sa mga lisensyado na mga electricians, yung mga master electricians, yung electrician po dyan sa mga electric companies natin. Tangani po na sigurado na ang connection ta okay. Lalo na kung medyo haloy-haloy na yan, ipailing. Kung nagdadagdag kita mga tugang nin mga appliances o load, dapat ipailing tayan ta kung kaya pa o dain na. Pero may i-consider po nindo yan. Mabakal ka ng refrigerator, lingon mo, ano kayang main switch ko? Pira kayang ampirahe yan? Kamusta kaya ang wire na ginamit digdi sa convenience outlet ko, sa saksakan ko? Kayanin kaya itong motor nitong itong refrigerator ko? Yung mga points to consider na very simple yan. But then, pag napabayaan po ninyo yan, mga tugang, pwedeng maubos iyan na sa indo po na pinagtipon-tipunan, magpun-konsultiro ka mo hanggang sa nakaagom ka mo o hanggang nagurang ka mo in just a split, split of the eye. Diba? Isang gisap mata. Mga tugang naubos na dahil po sa kapabayaan. So, sana mawara po yan sa dapat tawan na po ng atensyon yan. Permi. Diba? Kaya baga pigpapangapulan ninda na
Pag may mga siring kaan, dapat na ariglaruntaan buhay ta. Save lives. Kaya ba, pag magkahali ngaya, dapat na nakarali ang mga saksak, di pisil na. Baka nag-arcing yan, di iyon na kausap po ang pagkasulota. Pero may pong pasiguro sana. Tadi pisil po, mga tugang an mawaran ng harong, mawaran ng nanap buhay, asin di pisil, mga tugang na mawaran ng mahal sa buhay. Yo. Alright, oy, kumusta mga tugang kay, ano yan, kay Dr. Manny Stipona, ha? Dr. Manny, marinaga po tabi sa imo. Good morning tabi sa imo. Good morning. Ha? Alam nyo, ini si Dr. Manny talagang bakaw sana pang baboy at pang aso, ha? At saka pang baka at saka pang kalabaw. Pati na sa pagkataman po sa kapalibutan, piko para isip niya. Di ba? O ito, ha? The coconut nut is a big... From the coconut. From the coconut. Ari sa kakote, ha? Di ba? Ayan. Madali na, ha? Nailingta na na-interview ta si Dr. Manny. Si Doc Manny. At sa tuyang City Veterinary Officer. Kaya na-interview tayo ni Manong po naman sa biodigester na gusto niyang mahaman dyan po sa tuyang ano yan, slaughterhouse. Pigigibo pa sana. Pero mga garo last week, garo nahaman na. Ha? May mga compound na lang na ikakabit. Ni si Junior, matibay ini sa biogas. Ano dyan? Buhay pa sa biogas digester mo dyan sa arong nindaw. Yan. Dakulang bagay. Sabi niya, mga tugang, sa pagipagtabangan kan DOST, Department of Science and Technology, mga tugang, nagkaigwasindanin pagkakataon na gumibo ng proyekto, pilot project and pioneering model ng slaughterhouse sa Kabikulan na magbugtak nin sarong biogas digester tapos itap bilang renewable energy para po sa paggamit po ng gamito na fuel. Tadyang baga sa slaughterhouse, nagagamit ng fuel. Di ba? So, ining pigigibo dyan, mga ito na biogas digester, according to our information, minakomporme mga tugang duman sa Solid Waste Management Program kan Ligaspi. Okay? Nararamdaman ko, sabi ni Dr. Manny Stipona, may mga nagkapira ng benepisyo ngayon, Mar, na para sa mga residentes kan syudad, mga tugang, and para sa tuya gabos na mga syudadano, bako sa nasumanga niyaon dyan sa palibot ng slaughterhouse, kundi kita nagabos ng mga syudadanong Ligaspeño. Number one is, mamitigar mga tugang so pagdagos na pagbaba o pagkaraot kan sa tuya po na salud, asin kan sa itong kapalibutan, yung environment and health, dahil lang po sa solid waste segregation. Pandua, maging potential na source ng enerhiya. Tayang baga, pag may biogas digester, kaya gwapo dyan na malos na methane gas. Nagaruman sa na iyan gasol. Na pwedeng magamit mga tugang na panggatong duman sa boiler kan abatwa. Di ba? Scalding vat, and pwede man na magamit niyang source of electricity base man sa pag-aadal po yan kan Department of Science and Technology. Yung gulo nun mo. Hindi sabihin yung pupo ng mga baboy na kinakatay dyan mga tugang sa slaughterhouse tang class A, double class A, di ba? Gagamito ninda yan, ikakaag dyan tanganin na magamit na fuel, and at the same time, pwede pa pala na gamitin dyan na fertilizer. Kaya palang tataba ng sa iyong mga sa imong mga dragon fruit dahil po dyan sa
Abono. Di ba? Potential source daw yan po ng high grade na organic fertilizer na pwedeng makaproducer nin 1 million kilos of organic fertilizer para magamit kan mga farms and ma-distribute ning libre sa mga parao mata. Okay? So yan tabi pag nangyari yan, pwedeng makatipid ngayon sa itong lokal na gobyerno ng mga maabot sa mga 1 million pesos na fuel expenses. Dahil sa ngunyan, yung boiler dyan, nagagamit ng diesel para sa oral down operation ng abatwa. So pag ininga ng andar na, nag-materialize na, nag-function na ang biogas digester na pwede nang gamito na panggatong sa boiler kan abatwa. Ayos pa nang gano'n, John. Ika, John, ayos pa so biogas mo. Wala itong problema si Junior sa panggatong. Ayan. So, yan po tabi, ang development po kaya. Dahil malapit na to. Masabutan tayo yan mga tugang sa mga masunod na aldaw kung anong mga dapat pang mangyari dyan sa tuya pong palibot. Andali lang nga may tawag tayo. Ayan. Okay? Ayan. Hello, tabi. Hello, Papa Ma. Hoy, partner, ano na? Kumusta na? So, kamuti ta? Okay, dadarak ko naman. Ay. Madali na. Madali ng pag-uwi. Ay, kumusta dyan, partner, sa isla? Nag-oras sa pamangkang pagkao. Ayun, yun Ang itira sa sanapir, puro mga natural. Tama yan. Yan, libre sa kunyan, peligro. Dahil gamit-gamit lang ikan mga face mask. Dahil manigdiong Diyan sa naman kamo sa arayo sa kabiasnan. Ang maka alam mo uridik, Rabaw. Di na after kang bagyo di nagtubo-tubo naman. Iyon na. Ayun, very good yan Pwede kita magkurkaturog sa dipinong panahon. An medyo karo critical dyan, so nyog. Ay, ang nyog, mga 5 taon. Nagulpi talaga, 5. Sabi nga ni Campisi, mga 2 taon nga yan pala sa Indo, 5. Ang PC, hindi ka magtubod ka ng Papa Mar. Ay, matubod ka. Autoridad baga. Maski paano minasalto. Tubudan na, irespeto ta bilang sa gobyerno man. Okay. O di, sa muya ka magtubod na para true to life experience. Ayan. O di 5 taon. Di, paano nakatamagulay ka yan? Hindi, so may mga tada-tada kasi ang bagyo, minsan, one way sana, ang kabaga kang dahil manugado. Kumbaga, kung halimbawa ngayon nyog mo, bako masyadong halangkawon, pwedeng dito naman. Okay, kung halangkawon sa nyog mo, sa baba uminagi, pwedeng makalibre. May lugar na dahil managabi. Ayun, very good man yan. Maraming na information yan, tabi partner. Ayan. Pero Papa Mar, masabi ko naman sa nung tukar mo, ang atik kang tao, pwede ba magagayon? Di ko pa na ladop. Dahil nagpo-produce mo magang chemical. Pero dahil kung nailingkan pang ang aram ko sa urig siguro mga pigbawg kaya. Tao sa basura. Ngayon. Magpili siguro man ang tao mananggat sa sobrang yan. Iyo. Parte tuwa kami nagkaraon. Iyo. Kumusta na sana sa mga amigo ta dyan? Iyo. Okay. Magparadet ang kamuti maabot. Ayo, rigla daw. Tuntayin ta kaning igulagit ang pangpropamahaw. Alright, partner, salamatan na maray ha. Ingat ka mo dyan ha. Okay, thank you. Ayan, okay. Mga tugang ang istorya pong mga amigo from the Isla de Cagraray. Yeah. John, maduman ako. Pero palagay ko, okay na ini. Oras na po para kita mamatos-patos man. Tangani po na makapreparar na sumasunod pong programa. Ang Bareta alas 12 masunod na mga tugang. Ay, nako. Sa indo po tabi. Salamato na maray sa pagantabay. Ngunyang bungal daw.
Ay, pangyari na din nagpundo ito ha. Wala. Bye-bye, thank you. Bye-bye, God bless. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Aramon ang pinakabagong impormasyon manungod sa COVID-19 hali sa mga pinagkakatiwalaang otoridad. Siguraduhon na ang impormasyon hali sa malalauman na tagapagtaram kad Department of Health as in World Health Organization o an sa indong mga health workers dahil sinda ang mas nakakaaram kung ano ang tamang abiso na dapat itao sa sarong lugar tanganing maprotehiran ang satuyang mga sadiri. Ang COVID prevention tip na ini hatod sa Indo ni Congressman Fernando Didi Cabrado kan 3rd District of Albay. Sa pulugan payo asin kalintura, ang biogesic, maaasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag mapusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Inaalagaan, pinoprotektahan. Ibibigay mo sa kanila ang lahat. Pero madalas, mahal ang magmahal. Mahal na kasi ang ibang gamot. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Dahil para sa RightMed, di dapat mahal ang magmahal. Para sa lahat, gamot na maaasahan. Di kalidad na, abot kaya pa. Kayang araw-arawin. Kaya ang iba't ibang sakit. Dahil ang RightMed, para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Oratio Imperata sa paglikay sa COVID-19. Diyos na samuyang Ama, minarulo kami sa imo, daraan sa muyang pangangaipo, tanganing hagadon na ilikay kami sa COVID-19 na nagbawi nin mga buhay asin kadakol ang apektaran. Warasan sa muya an sa imong grasya, sa mga yaon sa pag-adal kan kabilugan asing ginikanan kay ning virus asing kasabay na hilang. Siring man ang paglakop asin pag-ulakit kay ni. Antabayi ang mga kamot asin pag-isip
kan mga ekspertong mediko na maglingkod sa mga naghihilang na may matibay na kaaraman, siring man pagkaherak. Asin ang mga gobyerno, asin pribadong mga ahensya na dapat hanapon ang bulong asin solusyon sa epidemyang ini. Ipinapamigbi niya mo ang gabos na mga naulakitan na sinda marahay mantulos. Tawan sa muya ang grasya na maginguwa para sa karahayan kan gabos, siring man magtabang sa gabos na nasa kaurasaan. Ininahagad niya mo, huli kay Jesucristong kagurangnan sa imong aki, na bubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Santa Maria, tabang sa gabos na Krisyano, ipamibi mo kami. San Rafael, Arkanghel, ipamibi mo kami. San Roque, ipamibi mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipamibi mo kami. San Pedro Calungsod, ipamibi mo kami. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras sa Radyo DCGB, alas 12:04 na, nin pagkaudto. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos marhay na pagkaudto sa Indogabos mga tugang. Hindi ng kabilugan kan mga baretang unyan na pagkaaga. Digdi sa Radyo DCGB. Kayo po sa indong magiging tagapagbareta. Ako po si Renz Luna. Ako man po si Angel Mustaza. Unyan sa mga bareta sa lado lokal. Sanggatos na empleyado kan BRTTH na bakunahan na. Executive order ni Gobernador Escudero kan Sorsogon pigahalat na. Border control checkpoint sa Albay pipahali na. Publiko day dapat ikahadita sa pagpabakuna. Sa lado nasyonal, gobyerno nasyonal day po personang publiko na magpabakuna. Biyahero pwedeng magkuha nin sa live test bago tugutan na magbiyahe. Health workers prioridad na matudukan kan AstraZeneca vaccines. Presidente Duterte kontentado sa vaccination program kan gobyerno. Bareta sa ibang nasyon.